Nej puas dav los? Nej puas caiv niam tij? Tsis caiv, peb los saib tiag yom. Tab sis mas tus sau tuag los? Tus sau yog phim kuaim kuaim vaj. Oh, ça a l'air bon ça. Oui, la couleur. Yog, ça. Ça a l'air bon. C'est des fruits. Non, non, j'ai pas faim. J'ai pas faim. Regarde là, c'est Koj xav xav thaij os? Kuv pab koj thaij thiaj li pom koj lawm. Thaij, thaij. Nws khiav os. Ua li ntawd. Nyob zoo me ntxhais xwb tab sis cov txiv ntxawm no ces nyob Fab Kis teb tuaj. Peb tuaj deb deb kuv tuaj xyuas nej. Peb nroo npe nej nyob deb deb cov nej tuaj tos peb. Tsis muaj nej cov npe nrog peb tsis tuaj li. Vim nej nroo npe, nej tuaj peb twb tsis, peb tej tsev tsis zoo dab tsi. Li no ces ib zoo kawg yom. Zoo tshaj no yog tsis zoo peb tuaj txog li. Peb tuaj tau lauj, deb npaum cas los peb tuaj kom txog li hos. Peb caij nyuj tuaj kom ze yog 20 tawm xuab moos mas tuaj txog ntawm nej no. Nej nyob tim no mas nej muaj kwv tij neej tsa tib coob mas nej tsis muaj qhov kho siab li, nej mas tsis muaj qhov tsis muaj kho siab li os. Tias ntawm no ces kuj yog ib cov tsev ntoo zoo nkauj kawg nkaus, ib qho chaw ua si. C'est dommage que c'est trop grand yom. Ib nrab xwb no, ib nrab ntoo loj npaum na. Koj puas paub tus no tus ko hu los mas? Cov me nyuam ntoo nyob ntawd. Coob, coob, koj hais yog kawg mas yog coob. Nws quaj ces zoo mloog kawg. Coob, ib leeg xwb ne. Nws yeej ib leeg xwb ne. Coob, tsis coob. Los. Tsis yog pob los pob tawg los? Nws los txog tim no mas nws nquag tuaj na, yog me nyuam yaus xwb na. Tạm dừng là cái nút đỏ đây phải không? Tso tshaj tawm saum tias video no ces sawv daws pom no ces kub tuaj coob yug coob yug, ces thiaj li muab muag cov niag ub no ces leej twg xav yuav los yuav, leej twg xav tuaj ncig tuaj saib si los kub tuaj ncig thiab. Nws yog ib txwm thaum puag yawg lawv nyob li os. Yog cov pob zeb no ces yeej yog tias thau tias lawv cov laus ces lawv rho txaug txaug cov zeb no los kom ua tus li xwb tias tsis muaj tias, nias tias peb tias muaj cov tib chim los cov niag ib yam tias yog li cas no. Lub tsev no ces ntuj tsis teb rau pog thiab yawg thaum ub yeej los nyob no. Thaum ib txwm thaum puag yawg lawv nyob yeej li no na yom. Ces lawv tuaj thaij movie no, ces tias kuv tias tso tshaj tawm saum tias video no ces sawv daws xyuas pom no ces kuv tuaj ncig saib xyuas, kuv hais tias peb cov Hmoob os nyob cov txawv teb chaws los kuv tuaj no thiab os. Vim tias no thaum puag yawg ib txwm na, puag thaum ub es twb nyob los na, twb tias thaum tias teb chaws nyuam qhuav pib zoo os yom, tso rog tas teb chaws pib zoo ces kuv los lawv cov laus kuv nyob no yom, ces twb tsis tias yog khiav txawv teb chaws na. Ces kuj yog ib qho tias zoo, nej nyob ces no xwb. Ces cov vaj tse no tho ces lawv cov laus los ces twb tsis muaj tias peb hauv Nyab Laj no ces hais tias yog tsib chim na, nej saib lus tsis paub tias yog hais li cas na yom. Tsis muaj cov tsib chim thiab ub li tej los ua puav yaum tes yaum txaug li los ces yus mam tho txaug txaug cov zeb kom nws tus li no los xwb os. Ces ua tau vaj tse no xwb. Hais tias ua cov no mas yog cov nyuaj tshaj plaws. Yog tias tus twg os tias yuav txawj ua, txawj ua no ces thiaj ua laib cov no yom. Thiab yog tias cov no ces kuj pheej tshaj thiab xwb. Hais tias lawv ua los txaug los yeej txaug zoo los pheej tshaj, yog tias ua los cov no ces yuav tias tus tib neeg nws txim xeeb yau thiab nws tias nws txawj ua no ces nws thiaj ua laib cov no. Cov no ces ua ces nyuaj nyuaj kawg, vim tias twb tsis muaj tias tsib chim los lawv xuas tes ua xwb, xuas tes ua xwb, tes txaug maj mam txaug mus txaug mus xwb os. Nws yeej tsis tias xwb xab mais no, yus muaj cov tsib chim ub li ces yus tso sau ces nws kiv los nws ua li. Ib yam li cov pob zeb no lawv xuas tes ua xwb ne yom, xuas tes ua xwb puas yog? Ua tau ib lub tsev no kuj yog nyuaj kawg thiab. Cov no kuv tsis tau nyob teb chaws no nej qhia lus puas paub lus? Nws tsis paub tab sis mas nws kuj tsis tom yus thiab. Tab sis mas yus hu ces nws yeej nkag siab os. Peb teb chaws tim peb cov paub lus. Nws tias yog hais cas ne, peb hais yog chaw khiav nkaum, cov chaw khiav nkaum, thaum tias tsov rog tej tuaj los ces kuj muaj kev kom yus khiav nkaum kom tias lawv tsis paub tias yus na nyob hauv no na yom. No twb muaj kev thoob mus pem thiab tab sis ntev ntev no tsis mus thiab kev me dhau, yus pheej tsis loj zog thiab chaw tsis tshua laib no. Cov ob no mas zov tsev mas kuj kawg tab sis mas cov ob no mas nws cia tom me me, tom me me twb txawj os. Tom xaws peb cov khaub ncaws Hmoob teb chaws Nyab Laj no. Koj muag ib lub li cas? Muag coj nej ib lub 800, coj nej 500. Los? Ua txiv ntxawm, koj sim hnav ib lub saib. Tsis haum kuv a. Zoo ntau li yom. Mas muaj ntsis loj zog ces hnav tsis laib os. Koj txhob hnav tsho ntau ntau, koj hnav kiag lub ntawd xwb tau kawg mas. No yog peb cov Hmoob, peb tim os. Koj tim peb tid mas peb tsis hnav tuab npaum no lawm no. Tsho thoj ces loj zog lawm. Me zog rau kuv. Me zog, muaj cov loj thiab mas. Koj puas muaj ib lub loj zog na? No ces yog tias lawv cov laus, cov no ces peb muab has zas ces yog cov tsho no tiag tiag no. Tsho no los tsho has zas na. Yog tias tsev twg os, tias yog tias nws muaj nyiaj los thiaj li yuav tau cov zoo ntaub los hnav. Yog tias txom nyem no ces yuav tsis laib cov zoo ntaub los hnav li os. Cov no yog rau txiv neej xwb los poj niam hnav tsis tau. Cov poj niam kuj hnav laib thiab tab sis tsis zoo saib na yom. Poj niam hnav ces hnav cov nws xav tias tab sis peb nqa mus peb teb chaws peb hnav tau mas peb cov poj niam. Cov no khov kawg, cov no tias nws yog tias muab cov maj na, muab cov maj no ces ua los ntaub maj na ua los. Lub loj no puas? Lub loj me ntsis. Saib koj muaj lub loj me ntsis. Lub no kuj tsis tau txom txiam. Koj hnav ib lub tsho rau sab hauv qab no, yog lub caij sov txhob hnav cov tsho muab rau thoob sim hab, muab rau thoob sim hab tej haum thoob a. Me zus tas siab. Hnav thaij duab xwb na. Tsis muaj. Yuav mus txog tej kwv tij Hmoob ces kuv thiaj muaj xwb. Nyab Laj na nyob ua nroog loj txog thaum no ces yuav peb cov tsho li hnav, thaum ntuj tej ntuj so yom. 600 xwb na, qhov ib puas tuam, qhov ib puas tuam thoob. Essaye-le, thoob sim. Yig koj tuav thoob cov khoom, yig thoob sim hab. Koj tsis nyiam los? Lub no loj dua. Pib kho. Hnav tas tsis hluas thiab zoo nraug dua. Hnav tas tsis hluas me ntsis tuaj tias. Niam yau cia caum kuv ne. Niam ntxawm hais li ntawd mas tsis txhob yuav rau txiv ntxawm tsam ntsis muaj niam yau caum thiab. Yuav tas ces koj coj ib tug puj qhov no mus ces. Lub ko zoo, lub ko, lub ko haib. Khi koj txoj hlua qoj txawm koj rau thiab mas haj yam zoo nkauj. Koj txoj phuam, koj txoj phuam paj yeeb koj nrog lub tsho mas zoo nkauj tshaj yom. Phim kawg na yom. C'est mon foulard que j'ai refilé parce qu'il se caille. Ça ressemble trop bien. Non, pas Cov kaus mom ne kub yuav qos tim nej sab teb chaws los. Le cachemire, c'est bon. Tim peb teb chaws mas sov sov, cov no peb tsis sia os, ntawm no thiaj sia xwb os. Tim peb teb chaws mas sov sov li na. Peb mas ib tuaj. Thaij duab mas yog fais des photos. Voilà. Fais une belle photo. Lui, il a fait là. Fais une belle photo. Oh là là. Haib no. Kuv tau kuv tus poj niam Hmoob Fab Kis na, kuv nyob teb chaws no. Nyob no zoo zoo saib los. Ntsia na, neb niam txiv na. Kuv nyuam qhuav tuaj yog tau kuv tus niam yau no na. Tau kuv muab thaij ib thaj sawv ntsuj tiag. Ntsia tuaj na. Tseg tau ntev tsis tau nco, kuv yuav tau tus niam yau no. Haib kawg. Non, je prends pas le béret, il le mettra jamais et je vais pas le cacher. Tu utiliseras jamais. Cov kaus mom ntawm no nyob rau sab Amelikas teb thiaj li cov zoo thiab nyob rau sab. Je prends le béret, mais le cache-nez, je le prends pas. Cov no zoo li xwb qhov Fab Kis tuaj xwb mas puas yog? Cov no mas c'est des bérets, ça. Muaj tus no na, puas yog Fab Kis? C'est un béret, c'est français. Oui, c'est en France ça, mais en Bretagne, ils en ont plein. Mais bon, si tu le veux, je te le prends. Mais ça, je prends pas. C'est trop chaud. Yuav lub kaus mom thiab lub tsho. Yuav lub kaus mom thiab los? Lub kaus mom li cas thiab? Lub kaus mom. Lub kaus mom 200 xwb. Lub tsho 800. 200, 800 ib phav. Kuv tsis yuav, yuav mus yuav cov txawv luaj, cov kim nyiaj zoo. Koj mas yuav mas yuav tsum tuaj tim peb, yuav cov tim peb mas thiaj txawv. Cov no, cov no yog koj cov ne. Ho cov tom peb yuav cov no mas cov no tsis yog nej cov los? No, tsho no. Ces koj mus no ces no na. Tuav ntawm no, tuav ntawm no koj sia os, nyob no os, nyob no thiaj li os, thiaj li tsham os. Yog tias koj muab looj los no ces phim tshaj thov. Tsam yog coj tau ib tug muaj hluas nkauj caum kuv coob na. Phim koj kawg. Thoob yuav ib lub mas lwm hnub. Tab sis loj me ntsis rau thoob. Koj yuav ib lub es wb mus no peb caug nej mas ces ob leeg hnav tib si. Loj me ntsis lub ko na. Tsis loj, tsis loj, tseem me os. Vim tias txiv ntxawm lub ntsej muag nws loj, yuav tej lub kaus mom nws no dav vog me ntsis os mas thiaj li no. Phim. Li mus tau tsiab peb caug mas thiaj yuav caum neb tas li xwb. Li mus tau tsiab peb caug.